happy birthday. Thank you kita kay Lord. Another 1 year naman naging adjust mga birthday Gusto sampo lang ako nag-birthday sa buong mga birthday naman. Salamat kita Lord. God bless you, Tol. Thank you, Tol. Sa tanan mo ginagawa. Halong lang kada-termi halong lang kada-termi kanang si Julian. Kamusta na ito sa ila ito na? Happy birthday to na. Thank you, kid. Ding! Dag naman ding ang atong idlag ding. Huwag kita nino yung memo ni. Happy birthday lang dati. Kay kami di okay man lang tatlo naman lang kami di bilhin sa balay. Kay si Mark may ubra naman ko sa sa Manakla. Along lang mo na permi din kay pareho sa subong na tabo sa upo nila ni Bidji na aksidente kapag tinirway nila sa operasyon. Balala na si John kag si Juliana nga nung permi. Ding happy birthday lang da. Thank you. Ding happy birthday ang salamat din sa mga huli-huli sa amon kag good health Ay guys sa Juliana kay Dan happy birthday na niya. Ding, good morning din happy birthday din sa imos buong adlaw. Kabay patani nga more birthdays to come. Kabay patani nga sa subong adlaw malipayong tugid. Kay tungod nga birthday mo. Ari lang di kami kada permi di ka lang malipat sa amon. Kabay patani nga sa diapon more blessings na sa imo. Enjoy your life today. Tapos regards to Dan and Juliana, ngayon ka pasalamat mo kami sa ilang adwa. Kaya wala ka man nila ginapabayaan. Ding sa liwat ding happy birthday. Madamo gid na salamat. Thank you. Ding, happy birthday ng halong hangga ding thank you sa pag-support di sa amon. Happy birthday lang ding. Happy birthday ta. Do hindi lang bala nun nga 56 ta ba? Nang kamusta ka mo ta? Kamo ni Uncle Dan kag ni Juliana. Ang wish ko lang sa imo ta sa imo 56th birthday is good health and long life. At kabay patagaan ka pa ni Lord sang more blessings kag strength and power sa adlaw ni mong pagubra. And madamo nga salamat sa imong support as always di Samon. Nga wala mo kami nakalipatan. Thank you so much kita. And kami pa nga tagaan ka pa ni Lord sang ubay sa matagad nga tanan. Kagini kaniya pagpabayaan sa imong trabaho. Halo ka lang na permita. Regards lang kay Uncle Dan kay Juliana. Love you. Hello ta, good day. Just wanna say thank you sa iyong mga pag-support sa Amons. Especially sa akong isang time na ga-eskwela ako sa college. Gusto ko lang pasalamat sa tananta nga through nga diri na ko subong sa level sa akong kabuhi. Hindi ko gini makuha ang ining successful kung wala sa mga bulig. Thank you kids talanta and God bless dirata. Stay safe and stay always healthy ta. Maintain din ang imong daily exercises and drink always some vitamins mo ta. I wish you all the best ta again and happy birthday ta. Regards na ko dira sa kay Uncle Danny and my cousin Juliana. Thank you ta. God bless. Ang happy birthday. Thank you good sa mga blessings na ginashare mo sa amo na.
tani gaan ka pa ni Lord siyang madamo nga birthday. God bless. Again, happy birthday na. Hello, Ate Mape. We want to greet you a happy birthday from our family. So we wish you all the best in life, good health, and more blessings for you and your family. And we hope to see you soon or in the near future. So send my regards to Dan and Juliana. Again, happy birthday! Hi Tita Mape, happy birthday! Wishing you good health and more birthdays to come and more blessings to come because you deserve it, Tita. And I admire you for such a being strong, loving and caring person. And thank you so much for everything. And regards to Uncle Dan and Juliana, I really miss you guys. Once again, happy birthday, Tita Mape. God bless you and we love you so much. God bless! Hi Dad, good evening. First of all, happy birthday. May the God bless you and your family. And I hope that you're doing well there. I will always pray that God will give you the guidance, the strength, and the courage, and the wisdom to go on in every problem, disaster, and struggle that you're facing right now. I hope that you feel great there, and I hope also that you enjoy your birthday. May the God bless you, and I will always pray for your family and keep safe there. Happy birthday, Tita! Hi Tamarti, happy birthday. I miss you halong ng kamuda. Di birthday mo ta, ti mangyari tita. Happy birthday, Tita Mape. We love you. God bless. Hello, Tita Mape. Kamusta? Kamuda? Happy birthday. We love you and God bless. Happy birthday, Tita Mape. Kamusta? We love you. God bless. Ding, happy Well, happy birthday to Kaliwata. Kaliwat. More birthdays sa kaba. Regards. Regards ang kay Dan kay Juliana. Always lang kabay patani nga malipayon ka man Subo nga. Enjoy your birthday today. Many more birthdays to come ton sa imo. Madamo Kamusta lang ito? Kay Dana kay Julian. Sa inyo, tanan na. Kamusta? Thank you, Victor. Thank you gito tanan din nga. Madamo salamat. Ayos. Happy birthday! We love you! Always! Always! I love you! I love you. I love you all! Para lang sa'yo